Nej xeem Hmoob dab tsi los? Xeem Hmoob Vaj. Lub npe hu li cas na? Hu Ntxhoo na. Lub zos nyob qhov twg? Phoo Ngam Taib. Phoo Ngam Taib los? Zoo siab tau paub koj hnub no los? Zoo siab tau paub koj thiab. Nyob pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 18 xyoo. Xeem Hmoob dab tsi na? Hmoob Vaj. Hmoob Vaj, twb qhia tag lawm los ho yog? Los laus tiam toob os. Es koj ne? Kuv hu Thaiv. Thaiv los? Zoo siab paub koj. Kuv yog tus zoo siab dua. Los? Es muaj tus hlub lawm pob? Tsis tau muaj. Kuv yeej paub hais tias koj yuav dag li koj. Tsis yog, yog muaj ces yeej muaj tus hlub tuaj sawv ib sab os. Yog li tam sim no kuv sawv kuv ua koj tus yog. Seb koj puas txaus siab txaus tau. Kuv txaus kiag lawm lauj. Los, txhob dag na. Kuv tsis dag, kuv ntshai tus koj dag ntag. Puas yog, kuv tsis dag. Yog li qhia koj tus xov tooj yog. Kuv tus xov tooj los? Kuv tus xov tooj yog 9322460. Rov qab hais ib lwm ntxiv sob. 9322460 no. Los, ua tsaug ntau nawb los. Tsis ua cas. Kawm ntawv pob? Kawm mas. Rau rau siab kawm ntawv los. Ua tsaug koj lo lus foom na.